Ah, itulah panyambuang nan malam patang, didulang sadulang lai, pandulang ameh di bangko, ah. Diulang sakali lai nan tingga ka patang ko. Ha. Mak Kirun nyo sadang Mak Kirun nyo sudah bakoa. Agak kanai sabalah kida, tapurangah sabalah suok. Ah, ko nyo tukang saluang. Oh. Mak Hen, Sutan Rajo Endah. Ah. Tukang oyak gitar, ah, ko nyo. Mak Kel, Mak Long. Ha, ko tukang oyak kito. Tukang oyak kito ko, Bang Hen jo tu. Ha, ko, ha, tukang. Balong, sekutu balong. Cangguring, cangguring. Penyanyinya siapa? Iya. Taragak bana di kampuang, Mak. Taragak bana awak di kampuang, Mak. Yo, sore langga. Oh, Siti Aria. Siapa? Nggak tahu, ya. Yoklah, bakoa. Yoklah, bakoa. Bang Tom. Tom. Bang Tom. Lah, tampilkan kartu merah tu, ah, tu kan. Hah? Apa tu kan? Tampilkan mereka di kamera. Iya, ini kan nampak. Tampilkan. Mereka di kamera. Penonton tu. Mereka. Tampilkan mereka di kamera. Jangan bos lah. Diputa kapalo baliang-baliang. Nyanyi lah. Wah, Yunimar nais yo. Tangih di rantau, Cek Mak. Nan bakeh lalu, den sangko langik nan lah teleang mah, kironyo awak. Ado suaro tayuk sini ni, Mak. Ya. Oh, sarialah. Lah, tahu ni, Bang, Bang. Buyuang balari. Request Alun Sutan Muro, Mak. Request Alun Sutan Muro. Ah, kau dah minta apa? Alun Sutan Muro kan YouTube tu.